Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Marhay na Martes na pagkaaga na naman sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay Fetsa 8 taon 2021 ang pagrespeto may sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa pagampang niyato kaining kaaldawon amang Dios dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Dapat pukpukin! Kabikolan, marhay na aga, maging sunasaluwas po kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa muyang fuwersa. Ang taong walang tiyaga! Sagkod so nakaantabay man sa samuyang internet broadcast sa internet live po ang DCGB online and on air on air sa DCGB AM yung mga mahilig sa radyo. Bilog na Bicol po yan. And sa internet naman, worldwide, netwide. DZGB News Online. Marhay na aga po, halidigdi sa Pilipinas. Tingog kan banwaan. Nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 nin pagkaudto. Sa paagian kan mga informasyon na minaburotwa sa luwas, kompletuan sa tuyang news team. Pading Al Armario, kumpadreng Jomar Bien, pading Jimmy Nasalita, si Ans Galero, Renz Luna, si Luens Nabarcena, Ang dapat gawin! si Henry Boy Mata sa Manibela, sa technical controlan sa kuyang kapartner, si kumpadreng Nal Tay Baldo, the man from Dap, the home of Santo Cristo. Fiesta kaso nakaaging semana ay nakaaging 30, di ba? At 31. Viva Señor Santo Cristo. Newsroom, yaon dyan mo niyan. News Manager Mardela. Si Angel na Mustasa may pinag-aasika so gayon na importante Sa IT kapartner ta dyan, tandem sinda si Arven Buda si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Welcome na po tabi sa mga nakaantabay dyan sa samuyang online broadcast sa official Facebook page kan DCGB. Pwede ka mo magpaabot dyan ng reaksyon sa chat box dyan o sa kuyang number sa smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa smart. Sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Good morning sa gabos na mga taga-Ligaspi Sentro, lalong-lalo na so mga paraantabay ta dyan. Marhay na aga tabi isa sa Indo. And pwede man sa sakuyang messenger account tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Sige, standby muna tabi all units. Tamang-tama, natawang kita ng tsansa na makakonektar giraray kay Congressman Pido Garbin Jr. Igo baga kita ng commitment sa publiko na subaybayan ta ini asin ipaabot ta sa mga namamanwaan ansaro sa mga pinaghihiling niya to na tibaad pa lamang iyo na ini ang turning point kan pag-asenso naman kang Pilipinas. At least nakapagpuo na kita tabi ini po so pagrebisar kan nagkakapirang probisyon sa konstitusyon na may kinaaraman sa ekonomiya. Remember, halawig na panahon ang konsumo ta kaini daing nangyayari.
pirang presidentes na po ang nagkaputkan turno di opisina, perming titigbak po ining babalo na baguhon ang nagkakapirang provision kan konstitusyon. Now, nagkaigo kita ning major breakthrough sa panahon na ini na ipasar na po sa ikaduwang pagbabasa susaro sa critical na porsyon po kan paggigibo nin lay sa satuyang setup kan gobyerno ang second reading sa lower house. Naipasar na po yan na mga probisyones na nagustong baguhon pang ekonomiya sa konstitusyon. Ang masunod kaan, mapirmahan na sana, third reading, then isusumitir na po sa Senado tanganing umagi man duman sa tulong prosedimento siring sa ginibo man kan lower house. Introduction, first reading, second reading, deliberasyon sa plenaryo, third reading, pirmahan na sa naman tabi. The problem is, kung narorumduman tabi nindo mga paraantabay, kan nakaliis na daw, na-diskuter niya to ini, kan ma-interview ta si Congressman Garbin, grabe so pasalamat baga, na ini po, na-diskuter ko nga ni, maski dahi ta nakahurong live si Congressman Garbin kay to, na-diskuter ta na grabe so pasalamat because this is a major breakthrough. Tibaad lamang iyon na yung pagpunan lamang kang Pilipinas na mag-asenso. Kaya lang, so sa tuyang apprehension, dahi nasala, dahi pangani nakakaabot duman sa Senado. So pinagalan kan sa tuyang mga representantes, titigbak na po ni Senador Ontiveros. Tan sabi ni Senador Ontiveros, at nga ito maghururong kaan may pandemya kita. Sabi ni Senador Ontiveros. Igwa, sabi man ni Senador Lacson, igwa na ngayang mga provisiones dyan sa konstitusyon o sa mga leyes ngayon niya to na minatukarkan sa ekonomiya, ayun na nga ito. Pati naman sa Radrilon kung si isay paano. Now, haputunta, ang chairperson kan Committee on Constitutional Amendments na ini, si Congressman Pido Garbin Jr., our very own Bicolano Ligas Peño, tanganing makuhaan ta, nin pahayag kung anong plano ninda ka ini, dahil pangani nakakasangat duman sa Senado, uyan na naman, Sus Maria Josep, bibara na tulos kang nagkakaperang mga usual na ining nakukuhaan niya to nin pahayag Congressman Pido, marhay na aga po si Pio kan DCGB. Pio Maraynal daw and sa gabos nag-aantabay sa PBN DCGB. Good morning, Tabi. Opo, Congressman, primero Tabi, nakaabot naman sa informasyon mo itong so pahayag po ka nagkakaperang senadores na sarado sinda sa mga paggalantang ini manunungod sa pagbalo ko ta na niya tong mabukasan ng ekonomiya kan Pilipinas. Well, tama ka dyan, Pio. Nakaantos na yan sa tuya and nagtaon naman kita kay mga reaksyon sa hinagad sa tuya ka mga media outlets digdi sa Metro Manila and then sa national level. It all boils down sa pinagsasabi ninda, so timing and the time. Pag-abot tabi sa timing, Pio, aramtaman baga na ang mga pag-uurulay, polisiya, manungod sa pang-ekonomiya, dahil man na pinagpipiling oras iyan, laro na kaining economic amendments na kung sa ina naglalayon lamang o ang obeto man sana ay mapadali as in ma-welcome ta ang paglaog ang foreign direct investment na makrear kitrabaho as in madara kikita sa tuyang gobyerno, nataaman ni question ang timing. It is always the right time to do the right thing. And the right thing really is to push for these meaningful economic amendments in the Constitution na kung saan haloy na ini, long overdue na ini, sabi nga ni ka mga eksperto, as in nagresulta sa kawaran o we call it foregone investment. Imbis na maglaog ang mga negosyanteng namumuhunang dayuhan digdi, nagre-resulta ini na maglipat o magpili kay ibang nasyon para duman sila magnegosyo. So, naging kulelat kita pag-abot sa pagpapalaog as in pag-inganyar ka mga foreign direct investor. Ini ang kamugtakan tangon yan. So, yan. So, timing, pinagtataramin na, pandemic. But, we can always say na ini nga ni katabangan as in solusyon sa pag-address sa problema na dinulot kang pandemic. Aram tabi ni Pio, ang pandemya pinalugmok ang satuyang ekonomiya. We speak of economic contraction in the first quarter of 2021.
to 4.2% of the GDP growth. Kumbaga, negative growth kita, 4.2%. That resulted into closure of so many businesses. Nagsara sa mga negosyo. As in, dakulang nawaran ki trabaho. Ano ang obheto kang economic amendments? Ang obheto kang economic amendments na mag-create ki business environment na attractive sa foreign direct investor by easing or lifting those foreign equity limitations. Ang resulta kay ni, sabi nga ni Ambassador Babe Romualdez, ang ambassador to the US, sabi ninda, I have consulted so many Chamber of Commerce, including the American Chamber of Commerce, and they're very optimistic about the economic amendments because this is a disincentive or a constitutional impediment sa mga muyang magnegosyo sa Pilipinas na kung saan pagtitarama na sinda hanggang 40% lang sa imong management control o pagsasadiri, then they are turned off. Minahanap na sa nasinda sa ibang nasyon, arugan Singapore, Malaysia, Indonesia, Vietnam, na much open ang sa tuyang ekonomiya. So, why would you question the timing? That the timing is always right to introduce economic reform, tabi. In the same way, tabi, Pio, simbagong ko man sa mga tataramon kang ibang senador na igwaman kitang mga leyes na pinagmumukna ngunyan para mas ma-address ang paglaog ng foreign direct investment. Tama po. In fact, pinagpasarta na to create being principally authored by Congressman Joey Salceda. But Kong Joey Salceda is one with me in saying that create is to provide tax incentives. Okay? We provide tax incentives to be competitive with that of other ASEAN neighbors. But the fact remains, Tabi Pio, na to become competitive, aside from giving them tax incentives, you have to open up the economy by allowing them a management control of their business. Igwa kitang tax incentives na arog kayo ni. Igwa man sinang tax incentives na arog kayo ni, arog sa na pinag-iimponer sa Malaysia, Thailand, Indonesia, Vietnam, and Singapore. Pero, ang kakaiba duman sa mga nasyones na minensyonar ko, wala sindang foreign equity limitation. Kita igwa. Between us and those ASEAN neighbors na day nag-iimponer ki foreign equity limitation, as in parehas man sa tax incentives na pinagtatao, dumana sinda manegosyo as compared digdi sa tuyang nasyon. The fact remains, Pio, is even if we pass so many kinds of tax incentives, so long as the constitutional impediment of limiting the foreign equity participation in our country is existent in the Constitution and remains, talagang diit ang maglalaog sa tuya sa pagninegosyo. Iyo. Congressman, nagdadangog ako nin husay sa imong eksplanasyon. Supisyente ng maray. So, sa hiling nindo, ano ang rason na pwedeng makabukas kan isip kan mga senadores na ini, especially ning si Senador Riza Ontiveros, because he's the one who is propagating na this is not the right timing. Ano ang pwedeng rason pa na makapabukas daw kan kaisipan ninda? Si Congressman Joey, an economic stalwart, ika po, saro sa mga abogado, nag-adal ka na deliberasyones manungod dyan, sa mga international na economic forums, chambers, nagtataram na kaipuhanan na ini. Ano sa hiling mo, tabi, Congressman, ang pwedeng makapabirik daw kan rason kan mga senador na ini? And ikaduang hapot, tabi, kung dahil nabibirik an sa indang rason na yan and they remain standing on their ground na dahil ini pwede pag-urulayan, anon efekto ka ini sa satuya insofar itong sa mga existido na baga na ayusan naman ang nagnegosyo, nagkakapital digdi sa satuya, tabi, Congressman. Go ahead po. Well, Pio, to answer your question, siguro they cannot turn a blind eye. They sinda pwede magbuta-butahan duman sa empirical data presented to us by economic expert and international organizations such as the OECD, the World Bank, the IMF. Ini sa mga pag-aadal na kung saan haloy na pinag-aadalan as in iprinisinta sa tuya. Di man pwede kita magbuta-butahan digdi. And in fact, this is the one
that causing us of foregone investment because it is always correlated duman sa restrictive economic provision kan sa tuyang konstitusyon. Now, having said that, Pio, ang nangyayari tuloy, duman sa key industries na mo yata ko buksan, Mhm. na kung sa'y nagresulta sa monopolyo o oligopolies dahil digdi sa restrictive economic provisions digdi. Siguro I will not be kumbaga uh, um, I can easily say na nagiging protector sa lugod sinda kang monopolyo as in oligopolies duman sa mga key industries such as public utilities, telecoms, water, power, of course, the exploration, development, and utilization of our natural resources. So this is the reality. If we continue to maintain this restriction, then we maintain the monopoly and oligopoly in certain key industries that, we don't want to challenge the status quo, and therefore, we don't want to foster competition, better services. Kasi pag may competition, Pio, it results into better services and will also offer better prices to the end user, which is the Filipino people. So yan ang resulta dyan. Baka masalaan sinda Pio na sinda protector kang monopolyo as in oligopoly na nagraranyar mo niyan sa mga key industries sa tuyang nasyon. Mhm. Komo habo ninda iyan na mga arog ka na lakdang niya to na bukasan ang sa tuyang ekonomiya, the natural effect would be so existido tango niya na sitwasyon na nagkakapera sana ang bilyonaryo, nagkokontrol kan dalagan kan ekonomiya, delensya, oportunidad, iyo sana suma-existir in a sense na puprotehiran lugod sinda tabi, Congressman. Tama daw ang reading ko tabi. Well, that can be a conclusion to that. But the fact remains, Pio, is that we have a domestic market that is so concentrated to Filipino ownership. Pero itong domestic market ito, sila mismo admitted that they have scarce in capital in order to fund investment in key industries such as the telecom, the transportation, water, and power. And that's why, ang nagraranyar sana sa digdi, sa mga nagkakapirang pamilya sa Nabagapeo, mabibilang mo lang sa ibang muro. Pero if you look at the services being provided, like for example, sa water, pira lang pero iluon mo ang serbisyo ka mga kumpanya sa tubig sa tuya, mauugma daw ka mo na oral daw ang turo, mas makusog pa so ihi mo Pio, or kung minsan, ang turo, mas madiklum pa sa ihi mo Pio. Nako. Dahil ang turo maluya na gari pa iced tea ang pinagsiserve. But these are just one industry, the water industry, which is one of the public utilities being protected by these restrictive economic provisions of the Constitution. And there's so many key industries such as power, telecommunication. We have a duopoly in telecommunication, Smart and Globe, which offer services to the public. But we have one of the slowest internet connectivity, and yet we pay so much for our internet connectivity. So, warang competition paano, Pio? And that's why this is the one that is being protected by these restrictive economic provisions of the Constitution that we want to open up na muyata buksan. Opo. Congressman, sa mga maabot na aldaw, magkakaigwa ka mo ning exchange of ideas, opposing ideas, lalo na itong sa mga senador na standing on the ground, nahabo sinda ka ini. Paano nindo iyan ano ang plano without compromising your strategy man tabi, kamo na Congressman Joey, na ma-overcome ini tabi? Go ahead po. I think we have to toss it to the Filipino people. Siguro ang debate should continue in the House and in the Senate. Tapos na kami sa House. Sa Senate, I think they should give it a chance. They dapat ninda diktahan ang konsein ini padduman dahil at the end of the day, tabi Pio, it is the Filipino people who is the true owners of the Constitution. Ang taong bayan ang tagsadirikan sa tuyang Constitution. And that's why we couldn't propose anything in the House and the Senate when it comes to proposing amendment to the Constitution. But it is the Filipino people who has the power to ratify. Natamo man ipapagkait, natamo man i-deprive ini sa taong bayan na kung saan dapat sinda ang mag-aproba ka ini bako so mag-reject tulos-tulos kayo. And that's why
We gave it a chance sa House of Representatives for the past 34 years. This is a historic first sa House of Representatives wherein we surpassed the second reading, and tomorrow it will be put into a vote on third reading, and sure we will get the 3/4 vote para mas makapag-introduce kay economic amendments sa tuyang konstitusyon. Pio, this is long overdue, needed by our country, by our economy. Dapat tawan ni Kitsansa, dapat ang taong bayan ang mag-aproba kay ni. Congressman, kung ikaw ka pang gustong idagdag, may panahon ka, go ahead, tabi. Well, Pio, salamat man sa gabos na pinagtataon nindong oportunidad sin oras na makapagpaliwanag kita sa mga pinagigiribot ang sinaktibidades tatig di sa House of Representatives. We would continue to actively participate in all the committee as well as legislative deliberations para mas makapag-bukna kita kisarong batas na kapakipakinabang bako sa mga kababayan tambikulano kundi sa enterong nasyon. So salamat Pio and Marinaldo Tabi. Thank you so much, Congressman Pido Garbin Jr. Salamat sa oras na ipigtaw digdi sa samuy. At taon-taon, babaltadahan tayan, mag-uro-restore kita, mag-expound kita ka na mga pahayag na ni Congressman Garbin, digdi po sa programang Tingogan Banwaan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Botobot kan pala si Malacanang. Ayan, nasa laog pa padignal. Pwede pa, nasa sirkulo pa. Oras, Pilipinas, standby tropa. Pagkatapos kani, mahanap buhay kita din. Brelo man kamo dyan. Oras, Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang
bagong jersey. Mark Kagdiwa. May bagong tapang. Stanley Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay-ginebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, bago kita magdiretso tabi sunod-sunod ang report, good morning dyan sa Morante Hardware.
Yan, kay Primang Loria and kay Yoli. Natugang niya, permiman sindang nakatutok sa DCGB, mga taga Lapu-Lapu. Yan, sabi ni Pading June Pitero. Bation tada dyan sa Murante Hardware. Kay Prima Loria, buda kay Yoli, natugang niya. Yan. Prima Loria, buda kay Yoli dyan sa Murante Hardware. Good morning tabi isa Indo. Nakatutok permiyan sa DCGB. Mga taga Lapu-Lapu. Sa inangani pa di Murante Hardware. Sa sentro Kan Legazpi, maray na aga dyan sa Indo. Murante Hardware. Yan. Maray na aga. And syempre, bago ang mga report, happy birthday sa satuyang amigo Pag-iriba Manuel Manny Tutanyez. Happy birthday! Yan talaga. Birthday ko niya ni Manny na Tutanyez. Manny, happy birthday tabi isa imo. At akunday sa na ining COVID na ini Pading Nald. Ang bangket ni Pading Manny ni Papa Manny. Matindi yan tabi. Kundi may nadagog akong barita na birthday dagari binadulan si Manuel. Happy birthday sa imo. Oh! Ano? Naubatan ka na? Putol-putol ang signal mo tabi, Manny. Happy birthday sa imo. Ang sabi, binadulan ka. Ano? Ikan kabuhahan mo paano? Nadakop ka na, binadulan ka. Ikan pumutor kaya. Awinda, inosente ko ka. Happy birthday tabi, Manny. Enjoy your day. God bless tabi. Ege, nagbe-birthday ko niyan si Manny Tutanyez sa muyang Pag-iriba. Kundi uto, binadolan ta, siguro nagpinilyonan. Happy birthday tabi sa imo, Papa Manny Tutanyez, ha? Ayan na, sunod-sunod po ini. Mga duway ni Pading Nald, tapos sudua si Pading Albuda, si Pading Jomar sa second batch na sinda, Si Lawrence muna. Lawrence, go. Good morning. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga at maray na aga sa kapos na mga taraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Mapaluwas man in separadong advisory si Land Transportation Office o LTO Region 5 Regional Director Francisco Ranches na itiklarang kansilado man ang biyaheng Bicol bound to Masbate via Pio Duran Port sa Banwaan kang Pio Duran Albay para andaman man ang pagdangadang kan Bagyong Dante. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News di Ranches kunya na pagkaaga na pinag-workout na kansaindang ahensya ang siring na bagay. Asin ininot mo na ang maharlika asin matnog port sa matnog kan Sorsogon na i-suspender ang operasyon tangani na maabisulohan tulos ang mga bihikulo na dai na mo na magpiririt na magbiyahe ngani na dai ini magkatiripon asin maging kulog na naman sa payokan lokal na gobyerno oras kung ini magka-restranded bandang nagbabalyo ang bagyo na pinaglalauman na mag-aagi sa sirangan kan Kabikulan. Aram mo, Lawrence, magayon ta halawig na panahon ta ining ipiglalaban. Kaito pa na mag-arog ka ining aktibar ang LTO buda ang depensa civil. Roger. Ta kita ang receiving end ka ining mga na-stranded na pasaheros lalo ngunya na may sitwasyon kita pandemic. Okay, nagre-release sindakan advisory. The problem is yung implementation. Duman sa Manila kung paano ang pugol ninda kaiyan kung igwasin na ning counterpart duman na talagang mina-impunir kan siring na bagay tahilingon mo. Taon-taon sa naigong maarabot pa dyan. Roger, nakakaulay taman tabi, Sir Pio, manungod sa siring na bagay si Director Ranches. Aminado man siya na bako maray ang koordinasyon, kumbaga maluya ang koordinasyon sa Indakan Region 4. Kung kaya sinda mismo, antimano nang nagpaparatao nin abiso bago pa man umabot ining bagyo, tangani ng day magkaburuyo ining mga bihikulo na magbiyarahe dahil ang tamay ining talagang medyo buwelo dyan sa rehiyon na kataning Kambikol. So, hali sa Manila,
nga mga vehikulos. Ngunyan, medyo bako masyadong concern, tadaip bako pang buwelo ang mga bus, madali pang makontrol, tayaon mismo sa terminal minaharali. Roger. Igwa dumanin pwede sin nagkoordinaran sa NCR Manila, sa Defensa Civil, buda sa LTO, na duman sa mga terminal, pasabuton. Dahil na maghali yan, tapag abot duman, stranded ka mo, di ba? Tayo ning common jumping area, jumping off area. Nya su mga dealers, mga fakturador, mga truck, mga pahinante. O maski sain bagan minahali sa Manila, papaano? Oo, Roger, iyan tabi, Sir Pio, pinag-workout man daw nararadges ang pagkikipag-coordinar sa NCR, kuda sa Region 4, dyan tabi, yan mismo tabi, Sir Pio, minaaragi sa nasampitan ng lugar. Kung kaya sinda nagta-antibado ng magsaog, irarainin na abiso kay ni tangani ng say mangyari. So, sa indang pinagkatatakutan na magkatiripon digdi sa Kabikulan. Pabultahon, pag-abot duman sa pagluwas sa Manila, baga gayod, igwanin mga choke points dyan, o dyan sa Region 4, pabultaw na sa Manila. Roger to that. Oh, sige. Oo, sigun kay Ranches, ini paagi man ngani na maibitaran ang patapot kan COVID-19 kung ini mag-urumul-umul naman sa puerto. Dahil man sa request kan lokal na gobyerno Kapyuduran, lalo na kan MDRRMO, si Ranches magibong yan yung panibagong abiso na maski sa Pyuduran, ikanselar naman ang biyahe kan mga bihikulo pasiring sa Masbate, ngani na masiguro ang kaligtasan pakusa ng sa bagyo kundi maging sa pandemya. Roger, kopya. Iyan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya, halis Regional Center Site, ako po si Luis Bursi Bartena. Salamat, Luen. Dakol kitang mga pag-urestoryahan, ano? Pero saro pang report bago kita mag-news break, station break kasi hanap buhay. Si Ans nasa linya, Ans. Go, go, go. Good morning. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, tutukaron ko niya na pagkaaga kan Bicol IATF, an ururon may kinaraman sa pagkakabugta kan syudad kan Legazpi asin man, kan banwaan in daraga sa irarom kan General Community Quarantine o GCQ. Iningon niya nang sinabi sa DCGB News ni Bicol IATF asin man o Bicol IATF Chairman, asin DILG Regional Director Attorney Anthony Noida, sa pagsasabi na kaipuhan man giraray na pag-urulayan kana sa indang grupo o kaya kan mga miyembros kan Bicol IATF ang ipinaluwas na executive order ni Gobernador Al Francis Bichara kasudma may kinaraman nga isa nasambitan ng bagay. Paliwanag ni Noida, muyaman nindang magkaiguan ni na concordance ang Bicol IATF asin man na BOH Bicol nga na maaraman kung ano an assessment may kinaraman digdi sa pagkakabugtak ngani sa GCQ asin na pag-urulayan man ang sunod na mga advisories o memorandum na dapat na ibaba sa mga LGU. Sa ngunyan, sinabi ni Noida na sarong inisyatibo ni Gobernador Al Francis Bichara nasambitan ng bagay na iyong pagtubod man yan ng makakatabang ng GAD sa presenteng sitwasyon kan COVID-19 pandemic sa syudad kan Legazpi asin banwaan kan daraga, lalo pa iningon yan an may ining banwaan na ini asin syudad may pinakalangkaw na kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Apwera kayan, sinabi pa ni Noida sa DCGB News na pag-uurulayan maninda kaibahan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTF ang Bicol kung in kaso man may matapos nga na ibugtak sa GCQ na syudad kan Legazpi ang daraga, kung in kaso magkakaigwa man nito bago sa operasyon kan provincial bases gikan sa Metro Manila pasisiring digdi sa probinsya kan Albay. Pero anong sabi ni Director Abogado Anthony itong direktiba or then executive order is valid and effective na? Yes, tabi, Sir Pio. Roger, kopya. So sa ngunyan, assessment na lang nagikibukin dain na concurrence man sa mga miyembros kan Bicol IATF. So nasa General Community Quarantine ang Legazpi Dispwes Daraga. Iuman sana. Yes. Andua, ano? Opo. Kumbaga, medyo horohalangkaw ang restriction kaan komparado sa Modified General Community Quarantine. Over. Yes, sabi Sir Pio. And dahil dyan, tigala uman kan Bicol IATF na talagang magkaigwaman magbabagoan na presenteng sitwasyon ng COVID-19 lalo pa na mas papahiguton na restrictions sa sinipapang movements dito sa syudad kan Legazpi asin man sa banwaan kan daraga. Sundo petsa 15 yan, over. Roger to that, Sir Pio. 2 semana, go. So yan tabi Sir Pio ang impormasyon haliman iyan sa DILG Bicol sa paagi ni Bicol IATF Chairman Anthony Noida. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB.
Salamat Ann sa istorya. Yan, dakol kitang mga pag-orestoryahan sa laog kang programa. Diyan lang po ka mo. We will be right back. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na agaw ya po na alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Nagtutubod si Labor Secretary Silvestre Bello III na mas marahay ang ekonomiya kan Pilipinas kung ipapairarom sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang NCR Plus poon sa masunod na bulan. Paliwanag ni Bello na mas mauswag ang mga negosyo asin ang paghiro kan ekonomiya magiging magayon pati naman ang employment sa Pilipinas. Napag-araman na ang NCR Plus ang unyan nakapairarom sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Alas 10 na bareta, Lado Nacional pinagpreparar, pinagsurat ni News Manager Mardela. Kumpadre Nald Baldo sa technical control, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Nestogrow, para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestogrow. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy,
May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAY-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals,
oras at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee, enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die! Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. San Gobion, tukoy pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Gobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Yan, may nagtatanong na report sa luwas. Compadre Ngal, thanks for waiting. Go ahead, good morning. Yes, good morning, Pade GCQ. Pero gariyo man giraray, dahil ni na pagbabago ang sitwasyon ngayon digdi sa palibot, Padingpio, akan Legazpi City.
Yan ang kamugtakan. Pagapon sa Southern kan Legazpi, digdi sa sentro. Sa Saod, pati Albay District. Pagkatapos kan ipinaluwas na executive order ni Gobernador Alpances Bitsara so local ITF na ang Legazpi asin Daraga under GCQ diaring o niyan magpuon kaso o mapa ko sumanggi sa code pizza 15 kan Hulyo. Sa presenteng sitwasyon, dahil man kinag-checkpoint ang Saodan, Aros Burilo, pero sa nakan pag-check man kan temperatura sa may portahan kan Saodan kan Legazpi, dangan pag-obligar na maggamit din face mask, alagad pag-abot sa laog, kan Saodan anibati taranggal man sanaan face shield. Kung kaya naging justice magyaray ang paggamit din face shield sa laog kan Saodan. Sa iba pang sitwasyon, maging sa terminal ko niyan, normal na dati mangyari ang kamugtakan. Asin sa mga trabador naman, talagang yung magyaray ang pagtrabaho ka rin sa normal. Ang kamugtakan ko niyan, although nakita under GCQ digdi sa Legazpi City, pero sa presenteng sitwasyon, haros daimanin pagbabago. Roger. Yan pa din informasyon pa digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Yan, sunod-sunod ang mga tema at takutan ng pwedeng pag-orestoryahan, ano? Kundi ito pa po muna. Sige, dire-diretso kita kan mga report. Nag-signal. Diyan sa may Daraga. Si Renz Luna. Renz, go, go, go. Good morning. Oops, sumabit. Go, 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 yes, Renz. maray na agad tabi Sir Pio. Maray na agad sa mga parantabay, sa mga tuganyatong mga bareta. Nagpatanid man sa gabos sa BDRRMC ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kan Banwan kan Daragan magpreparar naman niya ni dahil niya dito sa pinagbabantay niya itong maraot na panahon na si Tropical Storm Dante. Sa pinaluwas na advisory kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kan Daragalbay sa pahinginot ni Sir na Alex na Kumiya na kung saan nagtaon ng direktiba sa gabos na BDRMC na maging heightened alert as ini-monitor na sa indang mga jurisdiction o mga areas na nganing mag-implementar ng action kung kaso man magpamati na ng epekto ano nang bita ng maraot na panahon pinag-abisuan man ng gabos sa BDRMC na mag-execute na kasi ng evacuation plan kasi magin man pagpadago sa pag-monitor kan mga weather updates sa pag-asa lalo-lalo naman na ngunyan na paparanis sa satuya na maraot na panahon. Kaya sa ngunyan preparado naman na MDRMO magin man ang lokal gobyerno kan Daragalbay kasi na-identify naman ang mga prioridad ng mga barangay na kinakaipuan na mag-evacuar ang mga pamilya panikaso man magpuon na mag-uran-uran at magpamatin ng epekto si Bagyong Dante digdi sa tuyang Kap Palibota. Magdagdag pareta, Renz Luna, TCGB. Salamat, Renz. Diretso pa kan istorya. Nasa linya man sa First District. Pading Jomar, Marhay na aga. Padi, go! Salamat Pading Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sarong bulan na papasakitan kan modern jeepney ang mga kakumpetensya sa biyahe digdi sa Tabaco to Legazpi and vice versa. Ini matapos na sa pakikipag-coordinar kang LTFRB, libre ang gabos na biyahe kan 23 na mga unit kan modern jeepney sa rutang Tabaco, Legazpi and vice versa. Noorin iyan? Nagpo nakasuod ma? Ba, nata ito. Programa dahin ni kang LTFRB asi ang natapninda so modern jeepney. Iyan. Pero an papalo na doon dyan so mga apur sana. Bako, gabos. Wera kan 17 anyos o 16 anyos pa ibaba. Iyo. Boda 60 anyos o 61 anyos pataas. Iyo taduman sa Manila magapading Jomar so mga frontliners. An libre. Hindi pat nahili ko rin di sa putis pinadara mo. Apur. Yan pala gabos apir ako so aki mo na sugurang. May karatulayan ang mga modern jeepney. Igwang para sa apor, igwang para sa health worker, igwang para sa general public. Yan. Very good. Sige.
Sa pagkikita ko, like ang DCGB News kay Mr. Alex Banyares, ang presidente kan Teletransco, na ang mga maglulunad, mapresentar sa nakan sa indang ID, na nagpapatunay na sinda, 17 anyos na, asinda ay manlapwa sa 60 anyos. Ay, matindihan. Hirak man ka sa mga jeepney. Sarong bulan. Pati na sa UB Express. Pati sa UB, sarong bulan. Diyan ka na. Hila nga yun dyan na footage. Dahil pagka kinaglulunad sa UB Express. Unin mas mahiwas, mas aircon pa. Tapos sige sa ng biyahe. Halos mo na minuto. Libre. Libre. Ang sistema sa mga health workers, di papasalakan. Itong bus na, o itong modern jeepney na para sa health workers, health workers na dapat maglunad. May tarpaulin man baga, ayan na. Sinabi ni Mr. Banyares na importante na health workers na makalunad dahil anta expose ang mga health workers sa mga posibleng may COVID. Kaya nganing dahing urulakitan. So health workers man, di pwede maglunad duman sa general public o sa APOR. Yes. Pero sa APOR o general public, pwede sila magtukalan kung panauna so sarong lunadan. Pwedeng magkombinar nga ni isu dua. Roger on that. Pwede sila magkombinar. Roger, sige. Ang asigurasyon ni Mr. Banyares na ang gabos ng naglulunad, pigkakuanin da kan temperatura, saka nakalagbook para sa contact tracing in kaso. Mientras tanto, ipinahayag naman kan dispatsador kan UB Express na kay panganing ngayon nagpapalibre, pinasakita na kami. Talo na ko niya na libre. Irak man. Ang saro pa kaya Sir Jomar, ikaduang aldaw pa sa nangayangon yan, kaya ikaw pang manaro-saro na naglulunad sa mo, kaya pa man aram na libre. Nya kung aram na nga, paano gumarahin na sinda. Iyon na yan ang problema. Dakulono na UB Express na nakaparada ngunyan sa Tabaco City Central Terminal. Man nakakalarga, tating pasahero. Pighalat so, talintras ko. Sige. Ano pa mas masakit? Sinabi ni Mr. Banyares na ang sarong bulan, trial pa man sana. Baad ko sa masunod, regular na. Hindi pa na inidiretso kong LTFRB. Naihirak man nga ni sinda sa kakompetensya, pero sinabi ni Mr. Banyares na dahil sidang maginibo, sa programa ini kan gobyerno. Gobyerno na nag-iksihir. Sige. Roger on that. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, compadre Jomar. Sige, last report. No, pasensya na. Kulang talaga kita po sa oras lalo na sukamugtakan kan panahon. Basta mga G na sana po kita na magpreparar. Taigwa na po sa latest na ipinadara sa ko kapag asa, igwa ng signal number 2 sa portion kan Albay. Portion kan Albay. So nasa eastern portion. Signal number 2 po. Portion kan Albay. Bako po bilog na Albay ha. Portion lang po kan Albay tabi ha. Mga G, mag-ingat, tabi kita, buda magpreparar. Pading Jim, marhay naga man, go. Yes, so salamat tabi Pading maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag nyatong bareta poon ginubatan antos digdi sa may barangay Libod sa Kamalig-on going on road widening project and DPWH. Para day mamugtak sa aberya o aksidente, dapat ingat-ingat ang mga driver, lalo na itong subako pamilyar dige na mag-aagi sa nasabing lugar, urog na sa pagkabanggi, dahilan saan ibong-ibong na parte kan tinampo, may mga pangko o talbong parte kan proyekto. Ang sulamenting barandilya, mga ribbon caution, bonsai digdi sa barangay Libod, may nasampulan na tabi pa de sarong truck, na palos sa tuong parte kana tinampo ang nangyari linips to lips supoon kan akasyang kadakula maray nga ni day irido sana sinapar kan mga driver asina na painante sa ngunyan dinorublikan DPWH an warning signs ang problema ngunyan urog nang may paabot na bagyo bon maparo sirto magkaka hiriroan mga karato lang ini. So mga ribbon, pasil sa nailing iralayaw, delikadong igwang magkahurulog sa tinampo, kan tinampo, o kaya sa tampi kan tinampo, lalo na kung pagkabanggi,
paguna mo sulidong daing problema ang gilid kan tinampo ito pala harararo mo ang gilid kan natin portion kan tinampo mahuhung kang kadigdi tabi pa de. Buda ining warning baga pa de an makonsuelo kan taan warning nakabugtak diyan na mismo sa nga. Aranion. Dapat mga 5 metros bago tangan makaliko na. Tabi pa de takunigo ang mag-tripping. Yan. O yung magaranion sana Iyo nga ni saka narimate. Ya kun may mag-trip baga haliun baga yan. Wara liunan mga ribon-ribon ka ribon kosyo na yan. Na nagpipinsar ka nasa planado pang tinampo ang pigdadalaganan. Ito pala mabalinto ka na o kumbago na sagpong ka na duman sa phone kan kawi araw ka nangyari sa truck na initabi pa de. Iyo nga ni ita ugang malibog nga pa nag-shot di pa may COVID ini dayo na ka 4 lanes niyan tinampo. Aliaw kay ni ribo ni nakaulang sa ka. Inali kan bultok pang Rimate. Kaya ngunyan bata may paboto na bagyo pa. Paros-paros na yan. Turumba yan. Nako, rimate. Totoo ka dyan pa de. Sige. Yan tabi pa de. Yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Ingog Banwaan. Salamat pa de. Asin salamat man kasi do paghinanyog amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jen.